Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añáráre joma gorí aró bum mari dile farer. Aijjó biccác nái. Zedin duniyaittú rait loi, Bormar hókumotottú rait loi, tuáñrar dec, tuáñrar boni zaibou goi, hédin mone zeén mon gorí faribá. Aijjó kessú no bone. Aijjó diyum hoódde diyum, diyum. Bormaye diyum, diyum gorédde 75 bosóror. Di no farer kiyólla? Kiyólla no fare? E Mogolla buli ór. Ruáingar tabbe dalalolla, Mogolla. Ruáinga koumoré besi besi háiye de, Ruáinga koumor doulotoré besi besi hádde, e manúic ínolla. Hétolla, sóiyor uore aiyóre zodi hókkor uore añárar Ruáinga hoódiba, Ruáinga tairansa, zodi tará zodi duniyar mazé ekrar gorí de dóile, alhamdulillah, elan gorí de dóile, añárar dec añárattú solonnan foros ói zaibou goi. Toi yián mazé zan dileyó tuñí cóhid óiba. Hé hotálla báiyain, añára rait no fai, aijjó hók no fai. Añáráre hon kisimor ador gorér yiáno hoi no fari. Iínor mazé onoráttu gom gorí gom gorí bafa foribó. 50 kisimor demak diya foribó de. Foila ek kisimor demak dila, dui kisimor demak dila, tin kisimor demak dila. 50 kisimor demak diyóre sola foribó. Boiyar ibá, hoikka ba, doinar ibá ne, uttorar ibá ne, hontú ba, baira cúru. Iín kéyal gora foribó. Fura Ruáingare hoidde. Onorá zedún Ruáinga asó, gór gór fañs zon táile fañs zon training dogói. Military gologói, ARSA t gologói, honó osubida nái. Hé hotálla báiyain, ek lombor híyan. Híyan sára tuáñra dec no faiba, hók no faiba. Farar mazé ARSA sodana gorí fara bañdí táiyóre onorá cánti faiba né? Allar mehemanor sodana gorí fara bañdí táki, binnalidi sodana gorí, mogor ecár to foijjonto, 11 baze foijjonto sodana gorí gorí tákot dóile dec faiba né, tuáñra hók faiba né? Hók faiye hók faibo. Eçé honó fathi no sole. Arkanor zobinor mazé añárar Amirul Muminin Cék Ataullah Jamat 50 banaiyé. Zodi imanor sáñte hókolla, raitolla buli zodi ham goródde óile, fathi inor mazé gologói. Eçé Bangladecor mazé, Bangladece Bangla RSO hodún banai, Ruáingare dhahaiti gorér, ong gorér, eng gorér diri. Iín hodin táibo, añára háliya zaiyum boi. Añára ek mac baade zaiyum, añára dui mac baade zaiyum, incállah. Añára intezar gorí de faisalalla, duniyar faisalalla. Te hé hotálla báiyain, onorá fathir niyot gorí, ong gorí, héng gorí, ziín niki besa kina duha dibolla ham gorór, iín félai zagói. Janle basi fariba, dino háraiba, duniya háraiba. Etolla, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Allaye hoói diyé de híyan loi, ek rosi dóriyoré moribolla kucíc goró. Allar ayatoré mano. Aijja Allar ayatoré mano de hétolla beggún ekkattá gorí Bangladecot aiyóre kemor mazé roiyé de hétolla fura duniyai hábar. Allar hókum mano de hétolla. Fitina aiyér kiyólla? Tuáñrar bútore iman mozbut nái. Bangladece Bangla RSO banai faitto né? Tuáñrare zulum gorí faitto né? Duniyaittú honó ekká dada asé ki nang hoó? Sip foille mottor, tará fati fati maramari di de. E héng hoibolla ibá Bangla RSO banai de. Rifuzi mari dhahati gorédde, bodmasi gorédde, hín. Hín óde tará Bangladecor koume gorédde. Rohingya koume ezone ezone no mare. Híyan kéyal goriba sobse foila. E hotálla, honó mujahide honó mujahidore no mare honódin. Iín Allar jamat. Ibá mujahidor nam di dahati gorí koumore hótom gorédde. Ó beakkol, duyus ókkol, Yahudi mazé asó de, iín tuáñrattú demak mazé kessú nái. Haram háite háite sáf gorí demak hótom ói giyé goi. Tuáñrattú Allaye nuri demak asé de yián loi giyé goi. Sóiyi ói zagói. Zodi dec loito mone hoódde, decor hók loito mone hoódde óile, hé? Din mozin solito mone hoódde óile, onorá beggúne hátiyar dóro goi. Beggúne tokbir buli hoó, Allahu Akbar buli hoó, ARSA zindabad buli hoó, beggúne ibár hemayot goró. Zani faille itare izzot ehteram goró, hána hábo, faní hábo, izzot ehteram goró. Zodi no goródde óile Allar gozob tuáñrar farar uore aibó. 10 zone naformani gorónor duara fura koumor uore, fura de asé ki na hoó farar uore ai zaibó goi. Yián héyal gorí óro mumbikka soliba buli acá gorí. Tará mone goijjé de crime party zibá Rakhine Solidarity Organization, RSO zibá asé, ibá mone goijjé de añára ei sob kissú razamari raijjo faiyé fán luri furi hádde, zañs tañí gorédde. Tarfore Kutufalongor zibá niki head mazi né ki mazi hoó de, ki hoitam tare, añára to uddar hotá hoi no farir, añára murubbi ól, añára no cíka. Ki Nur Bocór hoó de né, ki Bocór hoito no fari. ARSA accíle ARSA kuwalaiye, no buzó? E RSO zehétu accíle RSO kuwalar. Zai hók, nouka ziyán soile théng di diba. Guruf zibáye, songgothon zibáye party ibáre hátot loi, guruf híno hátot loiyóre, crime guruf híno hátot loiyóre, ki goré de, business goré de. Hé, bisaror nam di, salisor nam di, tiya foicá loibo, beggún bák gorí háibo, yar fore har maiyafuwa cúndor, ken, har zamai bidec, sai se maiyafuaindóre rep zana goríbo, sair fañswá biya goríbo, bisaror nam di maiyafuaindór bisar sorile, to sai cúndor mikká lagile biya gorí felaibo. Head mazi Nur Bocór, tar uggwá Jahangir buli hoór. Jahangir, কত ধানে কত চাল। তুমি বুঝো? সময় আসলে বুঝা দিমুনি, ঠিক আছে? সময় আসলে বুঝা দিমুনি। ওই জাহাঙ্গীর, নূর বশর, ওই সাবধান, তোদেরকে বুঝা দিমুনি। হ্যাঁ, বাংলাদেশের আইনশৃঙ্খলা রক্ষাকারী বাহিনী, গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকার অবশ্যই তোমাদেরকে অ্যারেস্ট করবে, আজকে হোক কালকে হোক। তোমাদেরকে মাঝি দেওয়া হয়েছে অর্থ হাতে নেওয়ার জন্য না, বিচার নাম দিয়ে অর্থ হাতে নেওয়ার জন্য না, ঠিক আছে? তোমাদেরকে মাঝি বানানো হয়েছে মদনুর রোহিঙ্গাদেরকে সেবা দেওয়া, সরকারকে সহায়তা করা, আইনি সহায়তা করা। এখন তোমরা কি করছো? সরকারকে ফাঁকি দিয়ে কোকলিং, আইয়ুব, তাদের কথা শুনে, তাদেরকে হাতে নিয়ে মদনুর রোহিঙ্গাদেরকে শোষণ করতেছো। বিচারের নাম দিয়ে, সালিশের নাম দিয়ে তোমরা বিচার থেকে টাকাটা নিয়ে সবাই মিলামিশি খাচ্ছ, তাই না? অসুবিধা নেই, আরো বেশি করে খাও। এদিন সেদিন না, সেদিন আরো আছে, বুঝাইতে পারছি? ওই জাহাঙ্গীর, জাহাঙ্গীর, ওই নূর বশর, সাবধান। মাঝির নাম দিয়ে তোমরা একটা সুযোগ পাইছো না, বিচার করার সুযোগ পাইছো। ও, গত রমজানেতে পর্যন্ত কত টাকা কামাইছো, সব হিসাব দিতে হবে বাংলার মাটিতে। সব হিসাব তোমাদেরকে বাংলার মাটিতে, বাংলাদেশের আইনশৃঙ্খলা রক্ষাকারী বাহিনী, গণপ্রজাতন্ত্রী বাংলাদেশ সরকারের কাছে অবশ্যই তোমাদেরকে এগুলোর জবাবদিহিতা করতেই হবে, আইনের আওতায় তোদের আসতেই হবে। হ্যাঁ, তোমরা সবাই মিলে মদনুর রোহিঙ্গাদেরকে শোষণ করতেছো, আরকান আর্মির ওখানে লোকজন পাঠাচ্ছ, টাকা পয়সার বিনিময়ে বাংলাদেশের তথ্য প্রচার করতেছো। হ্যাঁ, এ ক্যাপাসিটি তোমাদেরকে কে দিয়েছে? আমি দেখে নিমুনি ইনশাআল্লাহ। বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট সরকার অবশ্যই দেখে নিবে। তোমরা প্রতিদিন লোককে হত্যা করতেছ। ওই হেড মাঝি জাহাঙ্গীর, সাবধান। তারপর কি জানি যে নূর বশর, আর মৌলভী মোহাম্মদ নূর, আরএসওর কমান্ডার, হারুল আমিন উনসিবারাঙের, ঠিক আছে? কোকলিং আর আইয়ুব। সময় আসলে বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট তোমাদেরকে বুঝাই দিবে, বুঝো নাই? ভালো করে ক্রাইম করো। তোমরা মনে করছো রোহিঙ্গার কোনো সংগঠন থাকবে না, শুধু তোমরাই থাকবা, তোমরাই কাজ করবা। হ্যাঁ, লুড়ি ফুড়ি বসে বসে খাবা, তুরস্কতে ফ্ল্যাগ বাসা নিবা, বাড়ি করবা, চট্টগ্রাম, তারপরে পার্বত্য চট্টগ্রামে ওখানে গর্জনিয়া, নাইকংছড়ি, লেমুছড়ি, ওইদিকে, হ্যাঁ, কাজু বাগান, কাজু বাদাম আছে না, যেটা থাম বলা হয়, ওটার বাগান, সেগুন বাগান, গর্জন বাগান, ওগুলো শুরু করছো না? অনেক টাকা তোমরা আত্মসাৎ করছো, বাংলাদেশের গভর্নমেন্টকে ফাঁকি দিয়ে তোমরা অনেক কিছু করছো, তাই না? এতটুকু বললাম, মজলুম রোহিঙ্গা দোয়া করিও, তোমাদের জন্য বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট অবশ্যই মজলুম রোহিঙ্গাদের সাথে আছে। আরএসওর এদেরকে আগে চিনতে পারে নাই, ওরা তো এত Mir Zafar, দেশদ্রোহী, রাষ্ট্রদ্রোহী, রোহিঙ্গাদের পক্ষে হয়ে কাজ করবে না, রোহিঙ্গাদের আত্মরক্ষার জন্য কাজ করবে না, সেটা বাংলাদেশ গভর্নমেন্ট আগে বুঝতে পারে না, এখন বুঝতে পারছে। বুঝতে পারছি? এবং রোহিঙ্গাদেরকে গণভাবে হত্যা করতেছে আরকানের মংডু উপজেলা, বুসিদং উপজেলা, ওখানে আরএসওর কোনো ভূমিকা নাই। হ্যাঁ, এটা হচ্ছে যে RSO Arkan army সহকারে করতেছে, এটা বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট বুঝে গেছে। এখন হচ্ছে অ্যাকশন নেবার পালা, যার থেকে যা ডকুমেন্ট আছে সব কিছু পাঠাইতে থাকেন। বুঝাইতে পারছি? ওকে, ধন্যবাদ, ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন। আমার আর সময় নাই, আবার সময় যদি থাকে আমি ইনশাল্লাহ হাজির হব। ওকে, ধন্যবাদ।